cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ner yɛ kɛ mal kä ruacdan banɛ liŋ, ruac mi tuɔɔk rɛy wec kɛ Gambela. Kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, bia go̱r ɔ ji̱n bi nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bi̱i̱n kɛ cua liŋ ɔ gɔaa. Tëëkɛ lɛr ti bia run pal piny thi̱n ti bia liŋ ni ɣöö kɛn tekɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi kɔn kɛ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱m ɔ gɔaa. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn ti ji̱dɛ tëë ni kɛ dhiec. Min nhiam ɛ ban ruac thi̱n, tin ban ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱r ɛn bi ben rɛy wec Nuääri kä Gambɛlɛ, cikɛ gua̱a̱thdan cɔal kɛ New Land. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn, ko̱r ɛn kiɛ ka̱p meny ni mɛn ca lat rɛy wec kä Gambɛlɛ kä New Land bä banɛ ruac thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ yɛn ni Nuääri kɛ ŋɔamni rɛy rɛɛk, kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɛ banɛ ruac thi̱n. Ŋuandiɛn ko̱r ɛn bëë kä Gambɛlɛ ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ ni wän. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuakni ti kɔ̱kiɛn kɛ ruany ti bi liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruany ti thuɔ̱k ti go̱rɛ ɣöö dee raan derɛ tekɛ liŋ thi̱n kɛ ruacdan ca lat. Banɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla ni ɣöö ti naath tëëkɛ rɛy duɔlä mi di̱i̱t kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö dee mal derɛ ben kä Gambɛla i̱di. Nɔmɔ wa naath thi̱n ŋot kua̱r ka ruac kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn ti la siasin rɛy wec kä Gambɛla. Ruac ɛn ca lat kiɛ ba nööŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö kɛn ji̱ thieekä dun ɛ tɔ, cikɛ rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ yɛ yua̱t dɔw kiɛ bikɛ yɛ yua̱t mac. Nɔmɔ mi ca lat. Ca ŋa̱c ɣöö gaat duël gɔ̱rä tin nyuur kä kilɛth 12, cikɛ thuɔ̱k, ca ri̱wdiɛn diaal, cakɛ luɔc jɔk kä wardanikiɛn. Cikɛ luɔc kä wardani, mi tëëkɛ ram mi kɛn jiɛɛn rɛy wec kä Gambɛla kä university dan cikɛ ɣɔn ɣɔn thi̱n, dɔ̱ŋ bɛ kua̱r tetdɛ duundɛ ci kumɛ cɛ kɛ luɔc jɔk nɔmɔ ɛ lɛr mi ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk nɔmɔ, mi bia kɛp. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ riɛk ti ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla ti banɛ lat ce̱tkɛ mi naan ci kɔn kä lat. Riɛk in nhiam ɛn daan ɛn ci rɔ lat, ca mec diaal tin te rɛy New Land, ca kɛ thol ɛ kumɛ. Kiɛ jopni kɛnɛ mi tëëkɛ ŋɔm, kiɛ mi tëëkɛ mut, kiɛ kɛ bi̱th tɔ̱tɔ̱, ca kɛ kɛp ɛ kumɛ Ethiopia. Ca lat ɣöö thɔlkɛ ti muɔth muɔth ɛ tɔ̱ kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben rɛy wec kä Gambɛla. Ca New Land kɛɛliw ca jɛ thol, nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ la lät. Kä ci kɛn guic ɣöö cɛ wee gɔaa kɛ ɣöö ci kɛn tin kɔn go̱r kɛn kɛ ci kɛn kɛ jek. Duŋni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ci rɛy wec kä Gambɛla thil kɛ ŋɔaani. Nɛmɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱t. Riɛk kɛ rɛwdɛ kɛ kɔr kä mëë ca mec diaal tɔ̱tɔ̱ ca kɛ thol rɛy dhuaar in te Nuäär thi̱n, ɛ tuɔɔk kä Jap Jap kiɛ Dipo, cu mɛn rɛy New Land kɛɛliw, cuɛ cu tuɔɔk ɛn ɣöö ca guic ci kumɛ cɛ tekɛ mal, kiɛ cɛ mal cɛ jɛ nööŋ. Ɛ lo̱c jɛn cɛ ga̱ŋ mi gɔaa cɛ jɛ thöp. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi kɛp ɛ ŋɔaani tin muɔth muɔth ɛ kɔn in gaŋ na rɔ̱diɛn kɛ jɛ, ci kumɛ jɛ guic ɣöö ɛ jɛn ramdan ɛ bi naath bikɛ gaŋ. Ci nɔmɔ ci kɛn la̱t lät. Nikɛ jɛn cäŋ ɛn dɔ̱diɛn dan cikɛ ŋuan diaal ikɛn kɛ kɛp kɛ jɛ. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cua Nuäär wä yiath rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛla. Gua̱a̱th mi jɛn wëë kä bɛ̈ɛ̈ŋ kiɛ wëë gör kɛ yio̱w rɛy bɛ̈ɛ̈ŋ tin kɔn rɛy kä Gambɛla. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ cu yiath thi̱n, ca lat ɣöö kɛn yiëëdɛ kɛn ɛ tɛth niɛn. Duŋni ɣöö ca jɛ yiath kɛ yiëth di̱t jɔɔdɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱t, kiɛ kɛ riɛk rɛwdɛ mɛn daan di yɛn ɛ liŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca ŋɔaani ca kɛ kɛp kä cɛ kɛn, thilɛ mal mi ci ben rɛy wec kä Gambɛla ŋot ɛn ɛmɔ riɛk kä ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ ci kɛn dee wä rɛɛk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mëë wa ji̱ muc kɛ buɔ̱t thil ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ ka̱m ti̱i̱t ɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Gambɛla kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ mi dee yɛn ɛ liŋ. Riɛk ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛn ɛ Kuoth Thɔrbiɛli kam Gambɛla kɛnɛ Larɛ cu mɛn i̱ Ta̱ŋ. Ɛn Kuoth ca jɛ la̱th kä 500. Mi ji̱ ram wä kä Larɛ bi kɔt kɛ 500, mi ji̱ ram wä kä i̱ Ta̱ŋ bi kɔt kɛ 300. Ci Kuoth in ta̱mɛ ca business kiɛ ca nyagath kä nɛy tin kɔn tin gaŋ kɛ na. Mi nyuuth ni ɣöö cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee naath dee kɛ kɔt kɛ yio̱w, kɛ riɛk mi ca luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ nɛy ti kɔn in kun a la ruac. Nɛmɛ ɛ kɛl mi thuk yio̱w kiɛ jak in kɔn mi kɛ ɣöö bɛ jiääk bä kä nɛy tin kɔn tin thil ŋu kiɛ tin cieŋ rɛy wec kä Gambɛla, kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kuän. Naath ni ɣän gaŋ naan rɔ̱diɛn ɛŋu mi ba cam. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö kɔn naath kɛ yio̱w ti ŋuan ti yuɔrkɛ piny ɛ nɛy tin kɔn in kulɛ kɔt tin jiɛn tin wä kä warda ni Nuääri. Nɔmɔ ba jɛ kulɛ lɛl di, ɛ nɛy ti kɔn in gaŋkɛ ni Nuääri kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ bi nɛk ɛ bɛr, kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan jäl naath kɛ jɛ ɛ a buɔl ɛn daanɛ kulɛ ɣöö rɛy wec kä i̱ Ta̱ŋ. Nɔmɔ ɛ kɛl. Ko ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä kä business ɛn tämɛ kɔn naath kɛ yio̱w ti 300, mi wi̱i̱ rɛy wec kɛ Itaŋ bi 300 bikɛ thöp, kä mi ji̱ ram mi wä kä Larɛ bi 500 bikɛ thöp. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ti thi̱n ɛn tämɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, kä ɣöö ci naath dee ŋot kɛ mi la̱t kɛ jɛ. Kä ɣöö bi naath bi wän kɛn kɛ mi cuc kɛ, thilɛ mi bɛ luäk naath. Kä cuc naath ni wän bä kɛ ɣöö rɛk tëë gɛ̈ɛ̈kɛ thilɛ ram mi wä rɛk, nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r kɛ dee jɛ guic bä ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛn tämɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t kä ɣöö dee naath kɔt kɛ yio̱w ti ŋuan ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱, kä ci naath kɔt kɛ yio̱w tɔ̱ ni wän. Ɛn kam Itaŋ la tëëkɛ jɛn 5, bi kam Larɛ bɛ tekɛ 100 ni wän. Ɛn tämɛ mi ci riɛk kɛ dee thi̱nɛ, ca kɔt kɛ 500, kɛ ɣöö gaŋ kɛ naath ɛ kum mi da̱a̱n te rɛy kä Gambɛla. Kä kumɛ derɛ gaŋ ni naath baaŋ kɛ ɣöö kɛn nhɔk kɛn ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ gaŋ. Thilɛ yio̱w dee yuɔr piny ɛ naath. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ, lɛlɛ tuaarä yio̱w tin te tenikiɛn piny kɛ kööt. Man di̱i̱ni kiɛ nɛy ti kɔn tin carɛ luäŋ, lɛlɛ yio̱wkiɛn lɛlɛ kɛ lɛ tuaar piny. Kä ri̱w nɛɛni tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn i̱ ci bi gäk kä Gambɛl. Liŋɛ jɛn ɣöö bä, ca lat bä, ɛ nyɔk inɛnɛ. Ca lat ɣöö bi bɛr bikɛ yɛ ma̱k rɛy New Land, nɛmɛ mi ca kueŋ piny ɛ nɛy ti kɔn ti la Ciöli rɛy wec kä Kenya. Ci kɛn lat ɣöö yɛn Nuäär diaal kɔn ti rɛy wec kä Gambɛla kä New Land, ci nɛy rialikä ɛn ɣöö ba yɛ dua̱ny ma̱th kiɛ ba yɛ ka̱p ko̱r ɛ bɛr ɛn kɔn ti rɛy wec kä Pocala, bi kui̱c mɔ kɛ ɣöö bɛr diaal cikɛ rɔ̱diɛn mat. Nɛmɛ kɛl riɛk ɛmɛ riɛk mi go̱o̱r ɣöö dee raan derɛ jɛ ŋa̱c kiɛ derɛ jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn bänɛ. Kumɛ mi ɛ kumɛ mi nhɔk ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ gaŋ, dee kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn nɛy diaal ɔ dee kɛn ɛ gaŋ ɛ jɛ tin rɛy wec kä Gambɛla dee kɛn ɛ rialikä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn nyiŋkiɛn diaal ɔ dee kɛ rɔ gaŋ ɛ kɛ ci kɛn kɛ naŋ. Nɛmɛ kɛl ca lat ɣöö kɛn bɛr ŋäc kɛn pek dee ni Ethiopia tin thop kɛ gaŋ rɛy kumɛ kä Gambɛla. Ci kɛn lar ɣöö bi kɛn kɛ mat pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn riɛkdan go̱r kɛn dee kɛn lät kɛn Nuääri rɛy wec kä Gambɛla kä New Land dee kɛn lat. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö bia jɛ liŋ kä bia jɛ kɛp. Ɛ mi ca lat a Ciöl tin kɔn tin te rɛy wec kä Kenya. Cikɛ naath kiɛ Nuäär ci kɛn kɛ yɔ̱ɔ̱t kä gua̱n tin kɔn in Nuäär tekɛ thi̱n ci kɛn ɛ jiök ɣöö rial a ro̱dun kä ko̱r mi di̱i̱t ja̱ ben kä yɛ kä jiɛn kä Pocala, kɛ kui̱c ɛmɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ ɛ mi bee. Ca lat ɣöö kɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r rɛy wec kä Amara, ci dee ni diaal wen wi̱ni kɛ kui̱c ɛmɔ ci bär dee in ti ŋuan rialikä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ Gambɛla dee kɛn ɛ ma̱k. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn tin la ko̱r tuɔɔk rɛy wec thɔ̱ŋ mi kam Fano kɛnɛ kum Ethiopia. Nɔmɔ ɛ kɛl mi wa dɔ̱ŋ dee bär dee kɛn ɛ use ɛlɔ mi dɔ̱ŋ dee guakä kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn kum Ethiopia ŋut ɛ tëë ko̱r kɛ nɛy tin kɔn ti lo̱k kɛ mal tin rɛy wec kä Amara, kumɛ ja̱ ko̱r ɛn thɔ̱ŋ ɛmɔ. Ni ciaŋ ti ko̱r tëë thi̱n, ca dee in ti ŋuan ca kɛ naŋ. Ɛn tämɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn bär ɣöö dee kɛn Gambɛla dee kɛn yua̱r mac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö thilɛ dee ni i̱ ti bi na luäk. Nɔmɔ kɛl mi dee yɛn ɛ la̱th rɛy cärikun yɛn i̱ kɔn la Nuäär rɛy wec kä Gambɛla kɛ ɣöö dee yɛn rɔ gaŋ kɛ duɔ̱p dee yɛn rɔ gaŋ ɛ jɛ. Dee yɛn la̱r kum bä kɛ ɣöö kumɛ ŋäc kɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ kɛl mi gɔaa ɣöö dee yɛn ɛ kɛp ɛ gɔaa kɛ ɣöö tëk naath gɔaa yɛ. Ca lat nɔmɔ mi bi ben. Kɛn i̱ tin tek kɛ tet kɛ ɣöö bi rɛy Gambɛla bɛ nyuɔ̱ɔ̱n kiɛ bɛ tek rik ti di̱t. Ca lat ɣöö ti kua̱r ti di̱t tekɛ tet thi̱n bä. Kɛn kua̱r kɔn tekɛ tet cikɛ kuäär South Sudan Salva Kiir Mayardit, ca lat ɣöö jɛn go̱r ɣöö bɛ rɛk Gambɛla bɛ jɛ yar kɛ ɣöö ci mal ci bi ti thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl. Ɛn kua̱r kɔn ti rɛy wec kä South Sudan tin ci rɔ̱diɛn mat kɛ bɛr in kɔn tin ka̱p kɛ Pocala, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn mal ɛn te rɛy Nuäärä dee kɛn yar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛn kumɛ South Sudan wa jɛn bɛ tekɛ kui̱ny gui̱ni kɛ ruɔ̱n 2024. Kuay lɛ go̱r ɣöö dee Nuääri dee kɛ däk kiɛ dee kɛ yar. Nɔmɔ kɛl mi use kɛn ɛn system ɛmɔ kɛ ɣöö dee pek Nuäär dee jɛ yuɔth piny. Ca lat ɣöö guic ɛ jɛ bär riɛk ɛmɔ ɛ riɛk mi tuɔɔk ni rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛnɔ. Kɛn kum Ethiopia kɛn ɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi bi nɛy ti bikɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan kä bikɛ ben mun Ethiopia. Nɔmɔ kɛl mi ŋot ka̱n ni ŋa̱cni jɛ kumɛ federal kä Ethiopia. Mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ guic ɛ nɛy ti kɔn la jaak guic. Kɛ riɛk ɛ ti, kɛ riɛk ti bee kiɛ kɛ riɛk ti ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ca lat bä ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ti ma̱a̱k kɛ na Pul Dɛŋ ɛn gua̱a̱th ɛmi ɛ wa ri̱wdiɛn cikɛ ji̱ Gambɛla, ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti jiɛn kä Pocala kiɛ kä Gɔk. Nɔmɔ kɛl mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. Kɛnɛ tɔ̱ ti jiɛn kä Pocala mɔ cikɛ ji̱ Ethiopia kɛ ji̱ South Sudan. ti jiɛn cikɛ border ci kɛn jiɛn thi̱n. Ca lat bä riwdiɛn buɔ̱n ti rɛydiɛn tëëkɛ ni ti kɔ̱kiɛn ti juɔ̱ɔ̱r ti bee wi̱ni kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ŋot bä ka̱n la lätdɛ gɔaa kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ Ethiopia derɛ thiec derɛ ka̱n bä kä kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn ti nööŋ kɛ ko̱r kiɛ tin yarkɛ Gambɛla dee kɛ thiec kɛ luɔt kɛn ɛmɔ. Nɛmɛ kɛl kɛ ɣöö ci kumɛ dɔ̱diɛn cɛ dee ben rɛy wec mi dɔ̱diɛn bɛ jɛ bi yar. Nɛmɔ kɛl mi go̱o̱r dee jɛ guic. Yɛn nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Gambɛla go̱o̱rɛ jɛ bia run rialikä kiɛ bia run gaŋ. Yɛn ŋuɛ̈tni kɛnɛ nɛy tin kɔn la nɛy ti di̱t cualɛ guic ɣöö nɛmɛ ti ɣöö mi tɔt nɛmɛ mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛ bi dun bɛ ti cuŋkä. Kɛ ɣöö gua̱thdan wee wä tuɔɔk thi̱n dee raar riŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca dee luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ kä cäŋ ca lɔ käp cuɔ̱ŋ kä cɛ pek mi di̱i̱t cɛ jɛ naŋ piny. Ci mi gɔaa go̱o̱rɛ jɛ dee nɛy diaal dee wi̱cdiɛn dee rɛ cuŋkä. Yɛn nɛy diaal kɔn tin lo̱k kɛ ɣöö dee Nuäärä bä dee kɛ tekɛ mal bä go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ guic ɛ gɔaa ko̱o̱r wun mi wee wä tuɔɔk ca i̱ bi päl bä jɛ ram ɛmɔ mi guic ɛmɔ dee ji̱ luäk ɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl. Yɛn nɛy ti kɔn lo̱k kɛ Nuääri kiɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri kä kɛ yɛn Nuääri go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ dee yɛn guic bä gɔaa ko̱o̱r wun bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kui̱dun derɛ gɔaa dee yɛn te kɛɛl kɛ Nuääri kiɛ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri dee yɛn cuɔ̱ŋ ɛn daanɛ tekɛ Nuääri bä dee yɛn rial jɛ kä ko̱o̱r jɛn dee te nhiam mɔni. Ci ɣöö dee raan derɛ do̱rɛ derɛ jɛ lo̱k la do̱ru la cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Nɔmɔ kɛɛl mi di thi̱n. Mi di thi̱n ci duŋ kɔmni mɛn daan ɛn di̱ni jɛn di̱ni tëk kä nɛɛku. Kɛ ɣöö mi tëkɛ ɛ kɛn ri kɔn bi kulɛ ruac ɣöö run mi ci kuäär ci jɛ jek. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn rialikä kɛ ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Cu Nuäär cu jɛ lo̱k kɛ ɣöö tëëkɛ dämuɔɔr mi nyiir mi ti jɛ rɛy kumɛ kä kɛɛl. Go̱rɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl bum kä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ tek tek mi gɔaa. Ci tëkdiɛn cɛ bi jiɛk. Nɛmɛ jɛn daan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riŋ nɛn kɔn ɛn bëë rɛy wec kä Gambɛla. Kɛnɛ ɣöö dee yɛn duɔɔp daan ɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱l kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla dee yɛn ka liŋ gua̱thni diaal ɛn kɔn ci kɛn kɛ la̱t kɛ jɛ. Mɛn go̱o̱r kɛ rɛy kä Gambɛla ŋot ɛ go̱o̱r kɛn ɛ mal duŋni ɣöö kɛn kumɛ federal kɛn ɛ mal kɛn ɛ go̱o̱r ɛ bɛ te wanɔ. Ɛn tɛmɛ ku kua̱r ku ro̱diɛn la ruëë ruac ko ŋum lɛr rɔɔdɛ rɛy kä Gambɛla kä dee jɛ kap cuɔ̱ŋ di nɔmɔ jɛn daan te thi̱n. Lɛr dɔ̱diɛn ɛ bia liŋ ɛ ɣöö mɛn bia kɛp ɛ bum yɛn ɛ te Nuääri go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia run kɛp ɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö yɛn tëkdun gɔaa yɛ lɔ̱ŋ. Kɛn ɛ ti kɔn te rɛy duël wal rɛy wec kä Gambɛla ca luäk ca jɛ thop thi̱n bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱ buɔ̱ɔ̱n tin kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ca luäk mi tɔt ca jɛ ka̱m kɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi nyuuth ɣöö dee Nuääri bä dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la riɛkdan kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ɛ ri kɔn la Nuääri. Ɛ ci ɛn ɛ ri kɔn tekɛ rɛy wec kä Gambɛla kä ro̱diɛn ɛ ri kɔn te rɛy wi̱i̱n ti diaal ti cɔal kɛ Nuääri, dee kɛn nɛmɛ dee kɛn a guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn guic kɛ jɛ. Ruacä dɔ̱diɛn ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä kɛ kui̱ Gambɛla. Ni diaal kɔn ɛ tekɛ diaspora kiɛ tin tek rɛy wi̱i̱ni go̱o̱l kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti USA kiɛ Australia kiɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Ni ri kɔn tin la gaat Gambɛla kiɛ tin cɛr kɛ kui̱ Gambɛla tin la ruac kɛ kua̱r kɔn rɛy wec kä Gambɛla. Nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɣöö kiɛ ca ŋun ɛn ɣöö ɛŋu mi ci kɛn car kɛ kui̱ kä ɣöö dee Nuäär dee kɛ cieŋädi rɛy kä Gambɛla kɛ kui̱ kuäär tin kɔn tin te wi̱i̱ kɔamni kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuäär dee jɛ yiɛn kɛ jɛ. Ɛŋu mi thilɛ ruac mi lat kɛnɛ kä ɣöö na̱k kɛ Nuäär ni ciaŋ kä thilɛ mi lat kɛ. Ɛŋu nɔmɔ, ɛŋu mi lat kɛnɛ kɛn ri kɔn te wi̱i̱n ti go̱o̱lɔ kɛ kui̱ riɛk ni tin kɔn in tuɔɔk rɛy kä Gambɛla. Ɛŋu mi bet kɛ kɛ. Ca ruacdädiɛn ca ilɛ ni thop bä kɛ kui̱ duël kuthni, duël kuthni ɛŋu mi ci kɛn mɛt kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuäärɛ dee kɛ ja̱l kɛ jɛ rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ tekɛ mal kɛ jɛ kɛnɛ mat kɛnɛ ciaŋ copdan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ rɛy tëëkädiɛn kɛ Nuääri. Ŋu mi ci Nuäär mi cɛ mɛt kɛ jɛ nɔmɔ thiec mi ca kam ni kɔn te rɛy luaak luek kuthni kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ mat bä kamnikiɛn. Ci ma ɣöö ta̱a̱ luaak Kuɔth mi kiɛ ta̱a̱ luaak Kuɔth rɛydiɛn ci kɛn dee tekɛ gɛmni kamnikiɛn dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Nuäär dee jɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Ɛ kɛl mi ca thiec. Thiec ɛn jɔak wëë kä nɛy ti kɔn ti la siasin ɛŋu mi pen kä mat. Ɛ daar wala ŋu, ɛ duŋ yio̱o̱ni wala ŋu, ɛŋu mi tuɔɔkɔni. Mi dee kɛn ro̱diɛn lo̱k rɛy kuääri tin kɔn ti kɛ thi̱n. Ci Gambɛla kä ruaadɛ South Sudan kɛn wi̱i̱ri kɔ̱kiɛn, Nuääri tin kɔn ti kɛ guäth ti diet ce̱tkɛ siasin ci kɛ ro̱diɛn nhɔk ɔ dee kɛ ja̱l kɛɛl. Ɛŋu mi lo̱k kɛnɛ ro̱diɛn nɔmɔ ɛ thiec mi wëë kä kɛ bä. Kua ilɛ ŋa̱c ɛ kɛn diaal a ti thilɛ kɛ luɔt. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö dee Nuäär derɛ wä nhiam. Jɛn ɣöö ŋa̱cä jɛ ɣöö to Gambɛla, jɛn wecɛ daanɛ guic kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ, ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi te thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ca̱r kɛ kui̱dɛ ɛ gɔaa kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tin bee thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bia go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe, kiɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kua̱c kɛ jɛ channel ɛmɛ. Kop yɛn Nuääri, bi yɛ ruaacnikiɛn mi yɛn kula liŋ gua̱thni tin kɔn ci ruaacni kiɛ lɛri cikɛ ben kɛ jɛn ɛmɔni. A jɛn lɛ da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambɛla, bia tekɛ mal, bye bye. cɛ bi cuc. Kä kɛ mal wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛrɛ mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.